En el día de hoy, los niños aprenderán los sonidos de los distintos animalitos, entre ellos la cebra, el león, el jaguar, el mono, y de inmediato escucharemos el sonido del león. ¿Cómo hace el león? Luego escucharemos el sonido del jaguar. ¿Cómo hace el jaguar? Escucharemos el sonido del mono. ¿Cómo hace el mono? Ahora escucharemos el sonido de la serpiente. Vamos a ver cómo suena la serpiente. Y escucharemos ahora el sonido de la cebra. Sí, escuchemos su sonido. Y ahora escucharemos el sonido del tucán. ¿Cómo hace el tucán? Ahora los niños imitarán al animalito que más les gustó y por qué. Hasta la próxima. Gracias.